Bienvenidos a esta guía técnica sobre Dyson V10. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico gratuito y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a abordar un problema común con el Dyson V10. Ese ruido horrible que puede llegar a ser bastante molesto. Este síntoma suele indicar que el motor está fallando o que algo se ha atascado en el sistema. Si no se repara a tiempo, podrías agravar el daño y acabar con un aparato que no funcione correctamente. Para esta reparación, vamos a necesitar un destornillador de estrella, un destornillador plano, un par de guantes, un paño suave y un nuevo motor de repuesto. Asegúrate de tener todo a mano antes de empezar. Primero, desconecta tu Dyson V10 de la corriente y asegúrate de que esté completamente apagado. Utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos que sujetan la tapa del motor. Una vez que los tornillos están retirados, utiliza el destornillador plano para hacer palanca suavemente y abrir el dispositivo. Ahora, localiza el motor, que es el componente que probablemente está causando el ruido. Para extraerlo, tendrás que desconectar los cables que lo conectan a la placa base. Recuerda hacerlo con cuidado para no dañar ninguna parte cercana. Una vez desconectados, retira los tornillos que sujetan el motor y saca el componente defectuoso. Toma el nuevo motor de repuesto y colócalo en su lugar, asegurándote de que encaje correctamente. Vuelve a conectar los cables, apretando bien para que no haya ningún contacto suelto. A continuación, coloca la tapa del motor de nuevo y atornilla los tornillos que retiraste previamente, aplicando una fuerza moderada para evitar dañar el plástico. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Antes de finalizar, asegúrate de encender el Dyson V10 y verificar que todo funciona correctamente, prestando atención a cualquier ruido inusual. Para prevenir que este problema vuelva a ocurrir, asegúrate de limpiar los filtros regularmente y revisar que no haya obstrucciones en el sistema. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.